Bismillahirrahmanirrahim. Sifeuet-sifeuet nyang na taklok makhlok. Sifeuet 20 nyang na taklok makhlok nam boh sifeuet. Toh-toh nam, yaitu kudrah, iradah, sama', basar, ilmu, kalam. Arti taklok, tuntot sifeuet akan peukeurjaan nyang leubeh ateueh nadong sifeuet bak zat. Kudrah iradah taklok bak seukalian mumkin. Mumkin nyan geubagi peuet. Peurtama, mumkin maujud ba'dal adam. Artinya, mumkin na dilée tan lagée langét deungon bumoe. Keudua, mumkin adam ba'dal maujud, artinya mumkin tan dilée na lagée Nabiullah Adam. Keulhée, mumkin sayujad, artinya mumkin nyang lagi akan datang lagée uroe kiamat. Keupeuet, mumkin alimallahu lam yujad, artinya mumkin nyang dalam iéleumé Allah Ta'ala padahai hana geupeujeuet. Lagée neupeujeuet gajah siribée gadeng, neupeujeuet leubeng siribée mata. Sama' basar taklok bak sigala nyang maujud. Maujud nyan dua bagoe, saboh bagoe maujud kadim, saboh bagoe maujud hadis. Maujud nyan nyang geunisbahkan antara zat dan pai, pai nyoe peuncipta. Geubagi peuet. Peurtama, kaya bak zat dan kaya bak pai, nyan zat Tuhan. Jadi, zat Tuhan hana meuhajat keu teumpat dan hana meuhajat keu ureuëng peujeuet. Keudua, na bak zat dan kaya bak pai, nyan sifeuet Tuhan. Sifeuet Tuhan meuhajat keu teumpat, kareuna sifeuet iduek bak zat. Sifeuet Tuhan nyoe hana meuhajat keu pai, kareuna sifeuet Tuhan nyoe hana meuhajat keu peuncipta, kareuna Allah nyoe peuncipta. Keulhée, kaya bak zat dan hana kaya bak pai, nyan zat makhluk. Jadi, zat makhluk hana meuhajat keu teumpat, seudangkan zat makhluk meuhajat keu pai, yakni peuncipta. Soe peuncipta makhluk? Zat makhluk, yakni Allah Ta'ala, makanya meuhajat keu pai. Keupeuet, hana kaya bak zat dan hana kaya bak pai, nyan sifeuet makhluk. Jadi, sifeuet makhluk nyoe hana kaya bak zat dan hana kaya bak pai, kareuna sifeuet nyoe, sifeuet makhluk meuhajat keu teumpat, dan sifeuet makhluk meuhajat keu Allah Ta'ala, kareuna sifeuet makhluk nyoe nyang peugét Allah Ta'ala, makanya hana kaya mandua pat kareuna meuhajat. Iéleumé dan kalam taklok bak seukalian wajéb, mustahil, jaiz. Nama-nama taklok. Nama taklok kudrah iradah na peuet macam, yaitu nyang phon, peurtama, kudrah iradah taklok bak mumkin maujud ba'dal adam, namanya ma'iyah, artinya beuseurta. Keudua, kudrah iradah taklok bak mumkin adam ba'dal maujud, namanya taksirah. Peue arti taksirah? Artinya beukasan. Nyang keulhée, kudrah iradah taklok bak mumkin sayujad, namanya hukmiyah, artinya dalam huköm Allah. Keupeuet, kudrah iradah taklok bak mumkin alimallahu lam yujad, namanya bil quwwah, artinya pada keukuatan Allah. Nama taklok sama' basar ilmu, namanya inkisyaf, artinya terbuka. Nama taklok kalam, dilalah, artinya peutunyok. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.